Fáilte go dtí an seminar gréasan seo ina dtugtar Léargas ar a bheith obair le hAoisghrúpaí Measchtha Leanaí is suimhne luath-ólam agus luath-chúram ag díriú ar chleachtóirí. Cuirtear taighde san aireamh sna Léargas sin mar aon le cinnte cigéirí is suimhne luath-ólama agus luath-chóirim agus leis an gcomhairle atá tugtha ag cigéirí ar mhaithe le feabhas a chur chun cinn. Ba cheart an comhairle ar fad a thugtar sa seminar gréasan seo, a bhreathnú i bhfíneasí na dreoirlíntí sláinte poiblí atá i bhfeidhm faoi láthair is suimhne oideachas. Ar dtús, déanamid machnais ar cad atá gceist le fólam hAoisghrúpa Measchtha. Is é atá gceist le fólam hAoisghrúpa Measchtha na leanaí de íseanna difriúla a chur sa grúpa chéanna. Cuimsínte sin do leanaí de chumas difriúla sugrú le chéile i dtimpeallacht ina dacófar lena bhorbairt agus lena nachchuineacht fólama. Tugtar le tuiscint a d'aide go bhfuil achchuineacht ag suimhne hAoisghrúpa Measchtha chuna bheith ina néispúris fólama anna dearfach do leanaí óga agus do deighlí. Bíonn deis ag leanaí an hAoisghrúpa Measchtha chun bheith ar na daoine is sinne agus na daoine is óige sa grúpa. Tacaíonn sé sin lena bhorbairt thóisialta agus bothuachánach agus cothaíonn sé impriachtaí dearfacha a bhfuil codúlacht, córaint agus scileanna únaíochta. Agus fólam hAoisghrúpa Measchtha a chur chun cinn agus a chur chun feidhme agat mar chleachtóir, baineann an-tábhacht le caidreamh fiúntach comhairleacht. Baineann an tábhacht freisin leis an eolas atá ag an gcleachtar ar na nithe seo a leanas. Forbairt leanaí agus an curriculum éireachach. Is suíomh hAoisghrúpa Measchtha chuirfar go mór leis an éispúras fólam dearfach a bheith ag na leanaí trí ról a thabhairt dóibh agus do dhismóthirí sa cinseacht. Mar sin, is minic a bhaileann cigéirí do chleachtóirí, tuairimí na dhismóthirí agus gach na leanaí a lorg, sula pleanáilfí siad curriculum hAoisghrúpa Measchtha. Cinnseoidh sé sin go léireoidh gníomhaíochtaí riachtanas spéise agus éagsúlacht na leanaí eile sa grúpa. Sa chéad sleamhain eile, déanamid breathnú ar an tábhacht atá an sugrú is suimhne hAoisghrúpa Measchtha. Maidir le tacú leis an bhólam hAoisghrúpa Measchtha, admhaíonn cigéirí go mbíonn an sugrú ina gré bhunúsach de ólam agus de orbairt leanaí beag bean ar fhís na leanaí agus ar an náid an ngrúpairíochtar iad le chéile. I gcás leanaí a dtugtar sprágu dóibh beag gníomhach ina gcuid sugra, is dóigh go raibh nóí siad gníomhaíochtaí tá ag teacht lena leibhéal forbartha. Déanaigh siad gníomhaíochtaí a aon tionscnamh agus fadhbanna a réiteach freisin de réir mar a núcan agus a aimsíonn siad an saoil timpeall orthu. Is suimhne hAoisghrúpa Measchtha ina mbíonn an cleachtas an-éifeachtach, beidh an cleachtóirí luamhlíonta ar an sugrú mar gré learnach do ólam leanaí agus bíonn feasacht an-mhaith acu ar na céibeanna den sugrú forbartha. Éirítear lá sin sugrú éanarach, sugrú breathnóra, sugrú cóthróir, sugrú chócheangail agus sugrú chóibriach. Cé go bhfuil na céimeanna sin bainteach le híseanna leanaí, ná déan dearmad nach bhfuil iontu ach tascairí,
agus gur ga céim forbartha na leanaí a bhreithnú freisin. Is suimhne hAoisghrúpa máscatha ina mbíonn an chailíocht anna ard, tuigeann chleachtóirí nach mbeidh gach leanbh réidh leis an tasc céanna nó leis an ngníomhaíocht suaimhreatha céanna ag an am chéanna, nó nach mbeidh spéis acu sa tasc céanna nó sa ngníomhaíocht suaimhreatha chéanna ag an am chéanna. Mar sin, is minic a bhaileann cigéirí do chleachtóirí gníomhaíochtaí suaimhreatha láthair atá curtha in iririthint de ábhar spéise, fhís agus commas gach linneadh, agus neamhsplachais a thabhairt do leanaí, agus iad ag roghnaú gníomhaíochtaí suaimhreatha a bhfuil spéis acu iontu. Cuimsínn sin do leanaí gabhfuil don obair ar luas atá oiriúnach de fhís agus de géim forbartha freisin. Bé chleachtóirí luamh-blianta eolach ar an líon mór cineálach suaimhreatha ina gcuirtear forbairt fhisiciúil, shóisialta, cognaíoch, chéadfach agus samhlaíoch de leanaí chun cinn. Is suimhne hAoisghrúpa máscatha ar ard cailíocht, is minic a deir cigéirí go soláthraíonn chleachtóirí uilse raon leathan roghna suaimhreatha leanbhthreoirithe, gníomhacha agus idirghníomhacha, lastrí agus lasmuigh araon. Agus iad a gathú agus a leathnú ag na chleachtóirí luamh-blianta, tugtar spreagú do na leanaí gabhfuil don gníomhaíocht éagsúla le linn an lé. Feicimid anois ar roinnt nithe practiciúla a bhíonn le cur san éireamh nuair a bhítear ag obair le hAoisghrúpa máscatha leanaí. Agus an curriculum a phleanáil le hAoisghrúpa máscatha leanaí, is minic a íomhrítear cén dóigh ar féidir leis an ghricleam a bheith freagrúil chun freastal ar na riachtanas agus na cumas éagsúla atá i gach leanbh sa grúpa. Freagrúmis an cheist sin tríthúil a chaitheamh ar an gleachtas a than cigéirí is suimhne hAoisghrúpa máscatha ar ard cailíocht. Le stích de na suimhne sin, oibríonn chleachtóirí luamh-blianta i gcóir lena chéile chun éispéiris fholama leathanna a sholáthar atá curtha in iririthint de ábhar spéise agus riachtanas éinear na leanaí sa grúpa. Agus an méid sin a dhéanamh acu, cuireann siad curriculum éirithe suaimhre-bhunaithe chun fáime, rud atá bunaithe ar aistear crit curriculum na luath óige. Soláthraíonn siad grathú solúpa ina dtartar do leanaí sách ama le haghaidh saor thugrú, neamhstruchtúrtha. Coinnítear ama na grúpa, ábhail am circeal, garid agus a grítear an teagasc a bhfuil cuspóir ar leith leis chun freastal ar riachtanas fholama agus cumas éinear na leanaí. Úsáideann siad curthaige príomhghine. Cinnséan an curthaige sin go líontar na riachtanas fólam éinear atá i gach leanbh sa grúpa, beidh bean ar a níos. Leanann siad smaointe suaimhreatha na leanaí ar bhealach spontaneach, agus úsáideann siad ceisteanna oscailte chun na scileanna smaointeoireachta agus teanga a spreagú. Mar tharú ar sin, go ndochaí chleachtóirí tuiscint níos fearr ar chumas, scileanna agus meonta na leanaí. Soláthraíonn siad raon gníomhaíochtaí a sochanta atá bunaithe ar ábhar spéise agus meonta fholama na leanaí. Déiteach go n-aireofaí lá sin gníomhaíochtaí ábhail obair-chruthaíocht, gníomhaíochtaí bréaghúigearacha, taiscéalaíocht agus scéalaíocht, mar aon le cuid mór gníomhaíochtaí eile.
Is minic a hartar na gríomhachtaí sin mar rogha do na leanaí, agus a dhéantar iad go chomhthéaneach leis an saor thugrú. Ní ghlachan ach leanamh a bhfuil spéis acu sa gníomhaíocht ar le páirt insi. Ina theannta sin, is suíomhanna ar ardchailíocht éiríonn le chleachtóirí tacu le scileanna sóisialta agus neamhsplachais na leanaí. I gcasa na éirithe, déad bhí píor bhainteoireachta úsáid chun cabhrú le leanaí nua nó le leanaí beaga socrú isteach sa grúpa. Mar shampla, déadtaí leanaí móra a ainmniú mar chara chun tacu le leanaí beaga socrú isteach sa saoú agus páirt a ghlacu i ghrá gníomhaíochtaí léithúla. Déadach go dtiocfadh leanaí móra chun tosú chun an gníomhaíocht a stiúrú agus iad ag léiriú do leanaí beaga chun is gníomhaíocht a bhunú nó chun is béalaí a olbhú agus a riar. Le linn an ama sin, is féidir le leanaí beaga páirt a ghlacu i dtasca na simplí ag tá ag teacht lena gcumas éinear. Sa chéad sleamhainn eile, feicimid ar an dóigh ar féidir an curiculum a fhorbairt trí bhreathnú, maasúnú agus pleanáil. Nuair a ghabhann chleachtóirí luamhlínta do bhreathnú, maasúnú agus doiciméadú fiúntach agus cuaireamach ar ólam agus ar fhorbairt leanaí, cuireann siad aithne mhaith ar na leanaí. Forbríonn siad tuiscint mhaith ar a gcumasc, a scileanna, an mbeonta agus an nábhar spéise. Cuma sítear dóibh freisin léargas suimhir a ghrotthú ar stíleanna fólama leanaí, a bhfuil arc-ólam, fólam ó chluas agus fólam chóisialta. Tasaíonn siad ar an éagsúlat atá ann is stíl, luas agus díriú ólam agus fhorbairt na leanaí a aithint, a oramú agus a dhearamhú. Is suíomhanna a mbíonn ag éirí go geal lá fólam na leanaí a ghabháil, faigheann ciogairí amach go nglactar curthaige atá bunaithe ar laidireachtaí i le ábhar spéise, riachtanas agus mbeonta fólama na leanaí a thaifeadú. Ar bhonn rialta, feicfinn ciogairí taifead ar bhreathnú fólama ina bhfuil nótaí starógacha agus scéalta fólama. Is minic a mhaolítear iad sin in irisí fólama grúpa agus in irisí fólama éinear, i dteannta grianghraf agus samplaí de ábhar cruthaíocht na leanaí. Tarraingíonn ciogairí ard ar chorthaí dearfacha eile, i gcasanna in an gabhainn chleachtóirí luamhlínta do phleanáil éifeachta chun tacu leis na chéad chéimeanna eile a thógaí na leanaí ina gcuid fólama. Mar shampla, úsáidear faisnéis a mhaolítear faoi ólam agus faoi fhorbairt leanaí chun pleanáil bhaintearmach agus pleanáil dhearthéarmach ar réon a chrárú. Bí an nasc solar ann idir ábhar spéise, sprochanna forbartha, mbeonta fólama agus gníomhaíochtaí pleanáilte na leanaí. Sus na sníomhanna sin, mion a rítar gníomhaíochtaí chun go n-éireofar lá ábhar spéise éireacha na leanaí eile. Aithníonn ciogairí an luach a bhaineann le cumarsáid éifeachta dá-threoir, idir tuismitheoirí agus chleachtóirí a théithrú, mar gré thabhachtach den cleachtas le linn pleanáil a dhéanamh do ólam leanaí. Comhroinntear faisnéis faoi ábhar spéise, mbeonta fólama agus éachtaí idir na teaghlaí agus na cleachtóirí. Éirítear leis an bhaisnéis sin, faisnéis faoi chúra chultúrna na leanaí, faoi na gcumas,
faoin na nábhair spéise agus faoin na leibhéal forbartha. Comhroinntear na gréithí tábhachta sin go rialta ar bhonn comhfheasa agus na trédhearca. Tugann sé sin léargas iomlánaíocht do chleachtóirí agus do thuismitheoirí ar eolas agus forbairt gach linneamh. Is íomhánna eiseam learacha, tugann ciogairí moladh nuair a tharlaíonn na nithe seo a leanas. Déantar gach an linneamh a lorg, a irimú agus a éireamh go gníomhach í bróisis pleanála agus cinteoireachta. Cumasaíonn sé sin do gach leanbh sasamh, rath agus maistreacht a bhainse maith ar a leibhéal ar leith. Tá na chleachtóirí luamh-blianta ard-uilse a réimsí na difriúla, agus iad ag gabháil de dhifriúil pleanálann chleachtóirí de riachtanas agus ábhar spéise éonair na leanaí. Éirítear leis sin a bheith sa lúpa le linn gníomhaíochtaí a phleanáil agus le linn an timpeallacht a bhunú. Tugaí maidir raitheanais chun breathnú a dhéanamh ar an tábhacht a bhaineann le timpeallacht dheathphleanailte a bhfuil acmhaoiní fiúntacha ar fáil inti. Tá an timpeallacht ina gné ríthábhachtach de réon leathan éispéiris fholama inspioráideach a chruthú, a tá oireannach do bheonta fholama úthaile gach linneamh éonair. I gcasanna ina mbíonn an timpeallacht ullmhaithe i gceart, faigheann ciogairí amach go rialta gur féidir leithéid a bheith anna-éifeachtach maidir le freastal ar ísréim agus cumas na leanaí eile in hAoisghrúpa Measchtha. Bíonn deis ag leanaí na nithe seo a leanas a dhéanamh sa timpeallacht sin freisin. Fadhbanna a réitiú, dul sa seans, tuirgeanú, aimsiú, agus ceangal leis an dúlra. Is íomhánna hAoisghrúpa Measchtha ar ardchailíocht faigheann ciogairí amach freisin go mbíonn an timpeallacht laistí agus an timpeallacht lasmuigh a réon samhailte, dúshlánach, spéisiúil agus inspioráideach don sugrú. Coinnítear deá bhfuil ar do timpeallachtaí sin agus cuirtear acmhaoiní ar ardchaighdeáin ar fáil iontu agus réon leathan ábhar oscailte agus na dúithe a sholáthar. Sa suíomhanna sin, roinntear na spásanna laistí agus na spásanna lasmuigh ina limistéar spéise ainmnithe. Sna limistéar sin, faigheann na leanaí deisina chun gabháil do réon leathan gníomhaíochtaí atá ar fáil dóibh go saor a bhfuil rachta neamhsplach acu orthu agus atá curtha in oiriúint de ábhar spéise, cumas agus forbairt gach linneamh. Is suíomhanna áirithe, tugtar deis do na leanaí a roghnú chun sugrú laistí nó lasmuigh le linn na dréifhsí saor sugartha fada, gan briseadh. Tugann na chleachtóirí ard ar na riachtanas atá ag leanaí beaga agus ag leanaí móra freisin. Déanann siad amhlaidh chuna cinntiú nach bhfaigheann an gníomhaíocht an cuideas fearr ar leanaí beaga, agus nach gcailíonn leanaí móra spéis sa gníomhaíocht. Chun an méid sin a thacaint, soláthraíonn na chleachtóirí spásanna compórdacha, suimhneacha inar féidir le leanaí éalú ó riadhre an teomra sugartha ghrúpaí. Tugtar do na buil is lú den grúpa a lean spás urlár chun sugrú ar an talú. Tugtar spás do leanaí móra chun gníomhaíochtaí casta a dhéanamh gan éon coras deach ó na leanaí beaga. I deireadh, feicimid ar an trealú sugartha is oiriúnaí de hAoisghrúpa Measchtha Leanaí.
Is siomhanna hAoisghrúpa measctha ard cailíocht, is minic a thugann cigarí faoi deara go bhfuil an trealú agus na hacuine ar fáil go saor agus socrachtainta don hAoisghrúpa dá bhfuil siad beartaithe. Bíonn an trealú agus na hacuine oscailte. Sa ghaithrítear míreanna cosúil le bloc, Lego, téacs sugraitheach, gainmh agus drámhabhar chun tacú leis na leibhéal éagsúla chumas agus scileanna, rud a cuimsíonn do leanaí gabháil de gníomhaíochtaí i dteannta a chéile agus lá féin a réin. Bíonn an trealú agus na hacuine ireanach do leibhéal dhifriúla scileanna litreachta agus uimhreachta freisin. Mar shampla, bíonn a lean craon plúcach, panluaí agus marcairí ar fáil sa limistéar marc cruthaithe, mar aon le papar de mhéideanna difriúla. Ina theannta sin, gentar trealú agus ábhar nachhfuil ireanach do na leanaí bága a stóráil go chaoi in áit nach féidir lá teachtarú agus ar healfanna ar féidir le leanaí móra teachtarú go héasca. Agus cnítear trealamh atá oranach do leanaí bága ar healfanna íseal leibhéal. Is gná go gcoinnítear achmhaoine á bhfuil gainmh, cré agus uisce ag airde atá ireanach do dhaoine de gach aois nó ar an talú. Chomh maith leis sin, bíonn lipid agus an text ar sealfanna agus ar an trealú mar chacha do scileanna réamhléitheoireachta na leanaí eile. Dé gra, chuirtear taispeántais ar leibhéal súl do na leanaí sa grúpa. Bíonn formhór na grianghraif nó na daispéantas pictiúr leanaithe, a agan gur féidir leis na leanaí iad a bhainse nuas chun iad a inúchú. Ar deara, bíonn meascán caithreacha agus tablaí de mhéideanna difriúla ann chun freastal ar ardí difriúil na leanaí san hAoisghrúpa measctha. Seo a leanas roinnt nasc ag achmhaoine a measamid go bhféadfadh siad bheith faisnéiseach duit mar chleachtóir. Tá deireadh an teamanar gréasan sráid seo againn anois, agus ba mhaidleann buíochas a gabhadh leat as éisteach linn. Tá súil againn go mbanaigh tú leas as an gcomhairle. Má bhíonn aon chéisteanna nó tuairimí díreacha agat a ascraíonn as páirt a ghlacadh sa seamanar gréasan seo, bunúsáid as an sealú riamhas timnithe atá tugadh chun iad a sealú thugainn ar insight fostríocht info@education.gov.ie.